Йӕ дӕсныйад зӕрдӕйӕ чи равзӕрста, уыдонӕй иу у Уалыты Иринӕ, лӕггад кӕны фӕкӕсынхъуаг адӕмӕн. Удуӕлдайӕ кусы, йӕ зӕрдӕйы хъарм не вгъау кӕны карджын адӕмӕн. Фӕлтӕрджын специалисттимӕ фембӕлдысты нӕ уацхӕсджытӕ. Галина Ульянова, здравствуйте. Уалыты Иринӕ ӕрбацыдмӕ Галинӕ Семенюк ӕппыныдзух фенхъӕлмӕ кӕсы ӕхсызгонӕй. Галинӕйыл цӕуы 79 азы, цӕры иунӕгӕй. Йе нӕниздзинад зӕрдӕхсаинаг у, уыд ӕрхъулайы ӕмӕ йын ныртӕккӕ ӕххуыс кӕнын у ӕнӕмӕнг хъуыддаг. 164 на 77 и пульс 78. Канд туджы ӕлхъывдад сбарын нӕ, фӕлӕ ма хостӕ ӕмӕ хойрӕгтӕ ӕрбахӕссын сылгоймагӕн зынгӕ ӕххуыс фӕвӕййы хӕдзары рафснайд дӕр. Фӕлӕ уымӕй ахсджиагдӕр та фӕлмӕн ныхасӕй ныфсытӕ ӕвӕрд. Уалыты Иринӕ социалон лӕггӕдты ис 18 азы. Уыдонӕй фӕстаг фондз азы адӕмӕн ӕххуыс кӕны сӕ хӕдзӕртты. Я когда к ним прихожу, открывается дверь, они с улыбкой меня встречают. Мне это очень приятно бывает. Они меня ждут. Мне нравится помогать людям, встречаться с людьми, разговаривать с ними, общаться. Когда сопровождение, мы идем рядом, я вот держу свою получателя социальных услуг за руку, и вот как будто бы я вот с мамой со своей вот иду. Я в нее влюбилась. Что мне надо, как мне надо, безоговорочно. Там не просто вот вторник, четверг, ее посетительские дни. Ей позвонишь, вот у меня вот это вот случилось, там вот оборвалось или там что-то такое. Она уже, значит, мне звонит, что во столько-то буду. Йӕ ацӕргӕ хӕлӕртты куы бабӕрӕг кӕны, уӕд та атагъд кӕны профилон центрмӕ. Социалон лӕггӕдтӕ чи исы, уыдонмӕ арӕх сӕвзӕры фарстатӕ. Кусджыты хӕс у аиппытӕ иууылдӕр аиуварс кӕнын. Сылгоймаг йӕ куыстыл ӕнувыд кӕй у, уый дисы ӕфтауы йе мкусджыты дӕр. Она обслуживает около 12 получателей соцуслуг. Все они очень довольны работой Иры. Она добрая, отзывчивая, она терпеливая, и получатели социальных услуг очень ее любят. Дзырдӕн, Ирыстойнаг районы социалон лӕггӕдты центры кусы 59 специалисты, ӕххуыс кӕнынц 5000-мӕ ввахс адӕймагӕн. Уыдонӕй 760 лӕггӕдтӕ исынц хӕдзары. Инвалиды, многодетные семьи, семьи, потерявшие кормильца, все они нуждаются в помощи наших сотрудников. Это очень важно, когда тебя ждут, когда нуждаются в твоей помощи. И благодаря вот помощи наших социальных работников люди чувствуют себя, ну, как бы нужными обществу. Республикӕйы социалон къабазы кусджытӕ сты 3 минӕй фылдӕр. Иринӕ ӕмӕ йе мкусджытӕн бӕрӕгбон у алы бон дӕр, уымӕн ӕмӕ адӕймагӕн ӕххуыс кӕнын у ӕхцондзинад. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕрттӕ.